Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani zimene wayankhula Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikhulupirira kuti Comrade Ntanyiwa tonse tikumudziwa kuti ndi munthu mmodzi amene amayankhulapo zinthu za ndale zobisika mdziko mwathu muno Malawi. Tiye tikhale limodzi. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, program yathu yomaliza mtsiku la lero pa 6 January 2025. Masiku akupita, masiku akuninga, masiku amene amaoneka ngati ndambiri aja pano ayamba kuoneka ngati kambowo kasingano. Muli bwanji makolo anga ku Blantyre amene mwazunzidwa boma kukuita nani lokha, sikuti munalituma koma lokha kukuita nani kuti bwerani tisakupaseni chimanga, koma chodabwisa boma lomwero langoyamba kukesa usi wa misonzi ndi kuabalalisa anthu osalandira chimanga. Zodabwisa nkupezeka zonoti magalimoto a polisi ndamene amanyamula chimanga kumapita mbali naye akunkuyuso kumanyamula chimanga kumapita nacho. Funso nkumati mukamati boma ndilo mweri mukufuna kuapusisa anthu aku Blantyre, mukamanena zonena kuti mukufuna mubwererenso mu boma anthu aku Blantyre amene alephera kukatenga chimangacha, amene acha ndi zisiru zonena kuti mitu mwawo angasayiwale zimene mwachita lero ku Kamuzu Stadium. Ako ndamva mayi ena kuti nganga zaona waziona zimenezi mayi, ndinali konko kuti ndichitire umboni, ndipo ndaona ndi maso anga anthu akuyenda, anthu kunyowa, anthu kuvutika, azimayi aulemu wawo kupusisidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party osalandira kena kalikonse. Ndizomvesa chisoni, ndipo kumwamba ngati kuli Mulungu amve mapemphero a Malawi kunena kuti 2025 chipani cha MCP ifeyo a Malawi sitikuchifuna, ndipo chikapita chipani chimenechi chisazabwereso. Sitikuchifuna mdziko mwathu chipani chimenechi, ngati chikhalepo chifukwa chonoti ndi dziko limene tinanena kuti la democracy. Koma chipanichi palibenso Malawi wina aliyense akuchifuna. Limpopo di Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo. Ona nandu osewa antu akupitawa ndapilizira osewa mnena ujambu amali ndisabwina zimene namanena kumbuli kwamba nganga sana vile nukukola kibani jodela nja imene izo na tena sana siye china chili jose palibe wala ndira kumeti maona ikendi zote apolisa mango duka chimanga mapita nacho chimaita chiona ife magari moto awo mateja chima umene untendere nekumati dizivoda tikavotera iwo pita emweyo pita mbwalo sanga tizuze mungine imene vantu osewa memu nira mwatangaza Mama jadi ibitiro. Mama divudia kutoka chiska zinakuja antu kunyoa kwa mabwera mdogo. Chima kumongo ndio mapolisi mapila nacho. Mapolisi bila nacho. Antu abwerera azigogo kumango kwa kutawa matia gasi. Achakwera. Hello.
achakwera anthu tati simuwina apo anthu akuti simuwina ino simunaonesa chililo kuplanta simukuziwa kuda president china chilichonse mwakuti simukuziwa pano simunaone mavidiyo akutitwa apolisi ndi amene amatenga chimanga apolisi ndani andune information akumbuyo anali kumpuna wonse amatenga chimanga kumapita nacho kunyumba kwawo mwatibwanji nchifukwa chake ndamva inezi munali pa meeting ndi ndani maintali manja Anabelo wina Ampaso Sambo Nangaena Valentino Piri Ena Amayola Ndando Mpesi Nde Mwakambirana Business cover nditajwa Popo FM Amalawi chigawo chako matsiro kuno ndofuna ndikuwuzeni kuti kunali mkumano umene anakumana achakwera Ampaso Sambo Anabelo Talimanja Valentino Piri Mayola Mkomaso Andrew Mpesi anakumana ndikumakambirana zokambirana zimene zinalipo ndizonena kuti achakwera amapempha anthu amenewa kunena kuti ngati tikoteka chonde mupange zonena kuti ndiwine ndizinali kumeneko mupange zonena kuti ndiwine chifukwa chonena kuti anyamata anandipusisa kuti timuphe Chilima ndiyeno ndikutha kuona kuti 2025 ikangowina DPP ndizipani zinazo basi ndikukamangidwa nde Amalawi kunali mkumano umene achakwera amapempha Ampaso Sambo Anabelo Talimanja Valentino Piri Mayola Andrew Mpesi kunena kuti ngati ndikoteka chisankho chimene chikubwerachi athandizire kwambiri kuti awine akutha kuonanso kuti smartmatic ija wali Mpopo FM kangati waikakamira waimatirira sitikuziwa kuti afuna aike mochani chonde ngati ndikoteka mupange zonena kuti ndizawine ndipo Amalawi Mai Mozi mkatikati mwaomo amene ala Mayolamu anafusafusa kunena kuti kodi chitetezo chathu tikasakuwinisani chizakhala cha mtundu wanji chifukwa Amalawi tu ndokwiya ndipo achakwera ananena kuti ndizayesesa kubweresa asilikali amaiko ena kuti azathandizire chisankho chimene chikubwerachi wagwarayo kunena kwakuzifusa kunena kuti tinalimo anthu 5 muzokambiranazi mtanyiwa wonse wabwanji zokambiranazi ndatitu ino sitisiyana ino ndi mpakana Yesu abwere mungazuze azimayi yanga akublante akundilande azimayi yanga akuchirogwe azimayi kubwera kuti azalandi azigogo kumagwa kukhala ngati zisiru ndenkumanena kuti 2025 muwine kulibe kuwina achakwera kulibe kuwina ololero mutagwada pasi kumpempha
mulungu wake ndesu uyuyu amene akufuna kuti pulumusayi simukuwinaso. Anthu ena amadabwa akunena kuti akristu ampingo wina, mpingo umene uzina lake alakaonedanya kungoyamba ndi kuseka. Ndiye ndikuti akristu ampingo wina kulilongwe, akristu ampingo wina, akristu amenewa mpingo wawo umachedwa ndi kukhulupirira mulungu atatu wamphamvu zonse wolenga zakumwamba ndi zapansi. Ali ndi mpingo uti ndikuti mpingo umenewu zina lake timautcha kuti tiyeni tinene chikhulupiriro. Ndiye amati ndikhulupirira mulungu atatu wamphamvu zonse wakulenga zakumwamba ndi zapansi, ndikhulupirira Yesu Khristu mwana wake wobadwa yekha ambuye wathu amene anapasidwa ndi Mzimu Woyera nabadwa mwa Mariya na Mariyo nasausidwa kwa Petro Pilato. Mpingo umenewu wakana ndalama za kabambi. Alakole litanywa ndauzi wandu wa sisepi ine sina uchule. Mpingo wandikhulupirira mulungu atatu wamphamvu zonse wakana ndalama za akabambe, chifukwa chonoti Richard Chimwendo Panda anapita ku mpingo umenewu ku Nkhoma sinodi ndikukapereka ndalama ndikukauza azisogolera mpingo umenewu kuti musalole mphaso ina iliyonse imene abweresa akabambe. Abale anga timakhala tikukuwuzani kuti muzitiyankha matelefoni. Akabambe ndakhala ndikukuyimbirani foni osandiyankha. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti musapiteko ku Nkhoma sinodi, akupangirani izi kuti akuchitiseni manyazi. Koma abale athu tikakuyimbirani mafoni simmatiyankha, mmati amenewa akufuna apemphe. Chifukwa tikanakuwuzani kuti musapiteko zikanachita bwino. Lero mwaona MCP matama pa social media, kabambe ankanira ndalama, kabambe ankanira ndalama. Ndendi kuti mpingo wandikhulupirira mulungu atate wamphamvu zonse wakulenga zakumwamba ndi zapansi wakana ndalama ya kabambe. Nkani nayo kumudwisa amalawi chikao cha kumatsulo kuno ndichonena kuti kwatulukanso warrant of arrest ya Norman Chisale. This is Comrade Ntanywa on Repeto FM. Ndikunena pano kwatuluka warrant of arrest yonena kuti Norman Chisale akuyenereka kumangidwa. Richard Chimwendo Panda omwe alamula apolisi akuplantaya kuti amange Samia Sulaimana akana kupita ku plantaya kumene amafuna kuti kukakhale mkumano. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuzokambirana zimenezi kuti aone kuti zikhala bwanji. Richard Chimwendo Panda akana kupita ku plantaya chifukwa chonoti akuopa, chifukwa nkhani imene awamangira Samia Sulaimana, mboni ya Samia Sulaimana ndi Daudi Sulaimana amene amagwira ntchito ku Makra, chifukwa